A mir schalten direkt vun hei weider eraus bei Forstec, wou d'Lisa Jacqué elo fir eis steet. Lisa, do geet et ëm de Bësch an du bass bestëmmt net am Bësch, wann ech dat richteg verstinn. Jo Camille, mir sinn hei bei Forstec, direkt vis-à-vis vum Conleyszelt, wou ech mech nach e bëssen ausgerout hunn an du eriwwer komm sinn. Nieft mer den Nico Schréider, Chef vu Forstec. Fänke mer direkt un, wat ass Forstec? Ech huelen un, iergendeppes mat Holz? Genau, Forstec gëtt et säit 2016. Mir sinn e Familljebetrib an hunn eis entscheet fir sloweneschen Hersteller Krpan an eise Programm ze huelen. A mir han d'Vertretung fir Lëtzebuerg respektiv fir d'Groussregioun Däitschland, Belsch. Ok, dat heescht Alles u Forstmaschinne vu Krappan hei bei Iech? Jo, genau. Maschinne fir aus dem Bësch d'Holz bis bei de Oven fäerdeg doheem ze brengen a sech de Wanter dran ze wäermen. Gutt, bon, mir kucken direkt hei hannert eis. Schonn eppes Spezielles. Ech elo direkt wéisst net, wat ech giff domadder ufänken. Dat hei ass dann eng Getriebewinde, dat heescht do steet 6,5 Tonnen drop an déi zéicht do permanent déi 6 an eng hallef Tonn d'Holz aus dem Bësch. Dat heescht esou e ganze Stamm zitt déi dann eraus? E ganze Stamm, Meter Duerchmiesser, 25 Meter lank, geet an engem Stéck bis bei d'Maschinn. Ok, dat heescht hei hu mer den Ufank, mir zéien elo mol de Stamm bis bei d'Maschinn an da wat bréich ech als nächstes vu Maschinn? Wou muss mer hin? Als nächstes bräit een dann eventuell eng Réckezang, dat heescht dréckt een d'Holz bis an de Weg oder bis an d'Rückegasse an dann d'Réckezang fir et dann vum Weg op de Polter dann ze schleefen. Ok, fir dass ech da ka mat heem huelen. Genau, mat heem hualen, mat engem Réckewol natierlech och van eis, mat verschiddenen Stäerkten, dat heescht Tonnen van 12 bis 15 Tonnen kann ee bei eis kreien an mat verschiddenen Optiounen, jo. Ok, also hei kritt een zimlech villes. Mir gi mol bësse weider kucken, well et stinn awer nach vill flott Maschinnen hei. Hei ass och nach esou eppes Schéines, et ass esou ronn, jo ronn. Ech mengen elo mol esou déck Beem wéi dat do ronn ass, hofft ech jo mol net, dass mer récken. Neen, dat hei ass en Bündelgerät, wou een dann Meterstécker dran tässelt an dono entweder mechanesch oder hydraulesch dann eben mat Gurten beineen zéicht, déi een dann kann stapelen an zoudecken, fir dat dréchent fir de Wanter ze brennen. Perfekt, ok. Sou do dat perfekt Holz. An hei niewendrun gesinn ech, hei si schonn Leit ganz interesséiert drun, wat do sou leeft. Hei läit schonn e Stéck Holz oder besser Stamm komplett dran. Wat giff mer elo heimadder maachen? Majo, déi Maschinn hei kann ee bis 44 Duerchmiesser Holz derduerch kéieren a si schnéckt a räisst an engem Aarbechtsgang. Schneit a räisst an engem Aarbechtsgang. Eng kleng Demo? Jo, gären. Just na wichteg ass ze soen, déi Maschinn brengt tëschent 12 a 15 Meter Cube d'Stonn. Uff, ech stelle mer elo vir, dat ass vill. Kann, kommen ech do mat e Wanter? Net grad. Dat hänkt vum Haus af. Ok, gutt. Jo, mäin Haus ass elo net esou grouss, da giff ech wahrscheinlech auskommen dermat. Ok, dat heescht, da loosse mer eis dat eng Kéier weisen, oder? Dem Chef säin Bouf hei, dee kann dat bestëmmt eng Kéier gutt weisen. Jo, also wéi gesot, d'Holz kënnt hei eran, gëtt hei ofgeschnidden, da fält et hei erof an hei ënne gëtt et dann kleng gerass. Iwwer de Förderband geet dann an déi, wou s de wëlls, an eng Gitterbox oder an ee Sak, fir et mat an d'Haus ze huelen. Mir kënnen se och direkt eng Kéier brandwerfen. Wëlls de eng Kéier probéieren? Ech sinn derbäi, natierlech. Ok, a lass, geheie mer dat Déng a Brand. Ok, elo mol lass gemaach. An dann, uff, et fänkt u mat ratteren hei bei eis. Ouh là là. Ok. Ech muss elo deen Hiewel hei no riets maachen, da giff d'Holz bäigoen. Oh, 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 oh. Ok, ech si bäi. An dann? Ok, ech zéien an da misst dat schneiden. Kucke mer mol, ob dat esou klappt. Ok, ech hu geschnidden. Jo. Jo. Ok, do musst der do rakucken. Da gesitt der elo. Ech drécken dat elo bäi an da misst dat gespalt kommen an dann elo do. Ech maache schonn alles falsch. Oh là là. Ok. Huet scheinbar funktionéiert, mäi Stéck Holz ass gespalt. Bon, ech mengen ech gi lo am nächste Liewen net onbedingt hei an de Bësch schaffen, well ech zéie bëssen den falschen Hiewelen an déi falsch Richtungen. Nico, ech soen dir villmools Merci. Fir all déi, déi begeeschtert sinn am Bësch, kommt onbedéngt hei op de Stand vu Forstec kucken. Se hunn alles u Maschinnen, déi ee brauch. Ech ginn zréck un dech, Camille. Merci villmools Lisa. Also wat léiert Dir alles? Dir kritt e Stage bei villen Associatiounen, Verbänn, Federatiounen an natierlech och Betriber hei op der Foire Agricole.